día de hoy vamos a hacer el procedimiento de la auscultación cardíaca en un paciente varón, joven, adulto. La auscultación cardíaca hay que tener como detalle que es un procedimiento para diagnosticar, es un procedimiento que es complementario al examen del paciente, al examen físico, la exploración física. No hay que separarlo, pero si se encuentra algún problema, siempre es mejor pedir una cita a cardiología. Para iniciar con el paciente siempre es mejor que no tenga ropa de por medio porque al momento de la ocultación puede que interfiera y haga un sonido erróneo. Hay que tener en consideración cuáles son los focos de ocultación. Tenemos 5 focos de ocultación, de los cuales 4 son primordiales. El primero es el foco aórtico, el segundo es el foco pulmonar, el tercero es el foco mitrial y el cuarto es el foco tricúspide. Bueno, para iniciar la ocultación vamos a tener unos parámetros, ¿no? Primero hay que tener la clavícula como referencia, de la clavícula al esternón también como referencia. Teniendo esos dos puntos vamos a empezar con los dos primeros focos, que es el aórtico y el pulmonar. El foco aórtico se va a encontrar en el segundo espacio intercostal del lado derecho. La zona de aquí sería el foco aórtico. Y el foco pulmonar se va a encontrar a su paralelo en el lado izquierdo. De ahí tenemos el foco tricúspide. El foco tricúspide se va a encontrar en el borde del apéndice sifoides, casi en el cuarto o quinto espacio intercostal, lado de acá, casi al final del esternón, la base de la apófisis sifoides. Y el foco mitrial se va a encontrar en la línea media clavicular, una clavícula, la mitad, línea media, más o menos acá vamos a encontrar al foco mitrial, cerca del apófisis del corazón. Ahora vamos a pasar a hacer la ocultación en sí, ya que tenemos claro las referencias más o menos de dónde están los focos. Como principal hay que tener siempre las ojivas para el lado de adelante por la anatomía del oído. Siempre hay que verificar si el diafragma, la campana está prendida. Si no, hay que prenderla, si no, no se va a poder escuchar nada tampoco. Y vamos a empezar con los pasos de los focos que ya habíamos dicho anteriormente. Vamos a buscar la clavícula, segundo espacio intercostal. Vamos a empezar por el foco aórtico. Unos minutos después, más o menos un minuto menos, vamos a escuchar el otro lado, el foco pulmonar. Hay que pedirle a nuestro paciente que respire tranquilo, porque si respira de forma exagerada o empieza a toser, no se va a escuchar claramente los latidos del corazón. Vamos a irnos al foco tricúspide. Y por último al foco mitral. También cabe decir que hay algunas literaturas que mencionan un quinto foco, que sería más o menos debajo del foco pulmonar, que es un foco accesorio, que también nos ayuda a referenciar o diagnosticar algunas patologías. Bueno, eso sería todo referente a lo que es la auscultación cardíaca. Como habíamos dicho al inicio, es un proceso, es una técnica que nos ayuda al diagnóstico de las enfermedades y patologías cardíacas, que siempre hay que tener en consideración en la exploración física del paciente y no pensar que es un examen aparte, sino que es un examen complementario. Eso sería todo, muchas gracias.